Пӗлӳпе воспитани панисӗр пуҫне хальхи вӑхӑтра вӗрентӳ учрежденийӗсенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем те малти вырӑна тухса тӑраҫҫӗ. Ҫивӗчлӗхне кура вӗсене паян республикӑн вӗрентӳ министерствин анлӑ ларӑвне пухӑнсах сӳтсе яврӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи хӑрушсӑрлӑх ӑнлав пӗлтерӗшӗпе питӗ анлӑ. Кунта пӗлӳ учрежденийӗсем йышӑнакан ҫурт-йӗрти йӗрке те, вӗренекенсен хӑрушсӑрлӑхӗ те, патшалӑх йышӑннӑ санитари нормативӗсене пӑхӑнасси те, ачасене валли хатӗрлекен апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ таранах кӗрет. Ҫак ыйту чи малти вырӑнта пулмалла пуриншӗн те, уйрӑмах шкулта ӗҫлекенсемшӗн. Халиччен пулман-и вӑл ыйту? Халиччен ыйту пулнӑ-ха ӗнтӗ. Кун пек пӑхса тухасси, пысӑк ларура канашласа пӑхасси, вӗсене тӗллевсем лартасси юлашки ҫулсенче ун пекех тӗплӗн пӑхман. Паянхи анлӑ канашлура эпир ҫак ыйтӑва тӗрлӗ енчен пӑхса тухасшӑн. Чи малтанах ӗнтӗ пире хумхантарать ачасен сывлӑхӗ. Ку енпе шкулта лартнӑ шкул столӗсенче лартнӑ оборудованисене малалла аталантарса пырасси. Унсӑр пуҫне шкулсенче камерӑсем лартасси те пӗринте пӑхса тума сӑнаса пыма ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курса. Ҫавӑнсӑр пуҫне пушар сигнализацине лартасси, шкул автобусӗсене тивӗҫлӗ майпе йӗркелесе лайӑх аталантарса ачасене турттарассине йӗркелесе ярасси. Ҫак ыйтусене пӗтӗмпешле пур енчен пӑхса тухса ҫав шутрах шкулта ирттерекен мероприятисенче ачасен сывлӑхне сыхласа хӑварас енпе те ҫитменлӗхсем пур, ҫавсене те пӑхса тухасшӑн. Паян кирек мӗнле ыйтӑва вырӑнтан хускатма тата ӑнӑҫлӑ татса памашкӑн чи малтан укҫа-тенкӗ кирлӗ. Укҫа-тенкӗсӗр нумай ӗҫне тума май килмест. Хӑш-пӗр ӗҫне укҫа-тенкӗсӗрех тума пулать. Кунта пуҫтарӑнса пӗрле туса тӗллев лартасси чи малтан. А тепӗр енчен пӑхсассӑн укҫа-тенкӗпе тумалли ӗҫсем те пайтах нумай. Пуҫлас каласа хӑварас пулсассӑн ӑшӑ туалетсем тӑвасси, каларӑм ӗнтӗ, шкул столовӑйсене ҫӗнӗ оборудовани лартасси, унсӑр пуҫне шкул автобусӗсене ҫӗнетесси, вӗсем укҫасӑр тумалли япаласем мар. Шкул умӗнчи тӗллевсене пурнӑҫламашкӑн пысӑк пулӑшу чи малтанах, паллах, модернизаци программи парать, тет Владимир Николаевич. Кӑҫалхи ҫул валли модернизаци программинче ҫителӗклӗ таран ку ӗҫе валли, ку ӗҫсем валли укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа та паянхи канашлура ҫак укҫа-тенкӗне мӗнле эффективлӑрах, мӗнле лайӑхрах усӑ курасси пирки канашлу пулӗ. Коллеги ӗҫне паян ҫавӑн пекех ачасен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен шалти ӗҫсен органӗсен, МЧС тытӑмӗнче тата ытти ҫӗрте тӑрӑшакан яваплӑ ҫынсем пухӑнса пӗрлехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.